Haokaphok kapi kasang 32. Jacobna Esauli samphang khavai khangarān. Jacobna zatmamanda leilakha Varewui kazingraobingna ali samphanga. Kala Jacobna athumli kathei eina ana hānga, "Hi Varewui raimibingna." Chiwui vang ana apam chiwui aming Mahanaim hoi. Kala Edom ngaleili khalei Seir kaho ram, ashamei Esau khalei pamli Jacobna rida paomebing chihovai. Kala athumli hithāda hānga, "Nathumna ishamei Esauli hithāda hāngra, 'Nawui rao Jacobna hithāda hānga, Ina Labanwuili aja rāshungda apam kahaina. Kala ina mukka, kathā, shakei, rao mayarnao shanao kachungkha lei. Nawui mikyanli lukhamashan samphang khavai ameili hi hāngkhavai ina kachihona.'" Paomebing china latungda Jacobli hānga, "Nashamei Esauli samphanga. Ana nali samphang khavai mi 400 ali ngasophungda rārada lei." Chieina Jacob ngacheelāk haowa, kala wuk khananglāk haowa. Kala ali ngaso kazat mibing chi ana ngayarpak haowa. Awui shakei kala utbing chi akhum khani sāda ngayarkhai. Ana phaninga, "Esauna rālaga akhum akha hi shimān ngasak hailala, khangatei akhum akha hi taishokpaira." Chieina Jacobna hānga, "O ishāvā Abrahamwui Vare, kala ishāvā Isaacwui Vare, O Proho, ili nawui ngalei kala theisāli hanung haolu, ina kaphā sāmira da kahānga. Nana narao ili hiyākha leikashi ngayonkhami hi iwui matik maningmana. Ina khamshui singlaga Jordan kānhaira, ara iwui khalalei katonga khum khani sāhaira. Ishamei Esauwui pāng eina ili huimilu da ina nali poli, kaje i ali ngacheeya. Naoshinaobing kala preiva ngarā ithum saikorali ana rālaga shaothat haipai. Kha nana, ina nali kaphā sāmira, kala nawui ara azā mashankharar samudrawui situi akha ngayāra," da hānga. Chieina chithang ngayā chili pisanga. Kala ana khuikaphungwui eina ameiva Esauli mikhavai khangarān sāda, mayarva 200, avā 20, yaovāva 200, yaovā 20, ut ana kasur anao eina ngasoda 30, seiva 40 eina mukka 10, kathā ava 20 eina avā 10 khuishoka. Hibing hi ana awui raobingwui pāngli sangmida hānga, "Iwui mangāli zatlu, kala asum asum eina mataklaga zatlu." Rimeikapta kaho mapā chili ana hāngchithei, "Ishamei Esauna nali rāsamkaphang tharan, khipāwui mi khala, kali vāni khala, hi khipāwui vang khala da ngahānakha, nana, 'Hi narao Jacobwuina, hibing hi ishamei Esauli thāda mikhavaina, kala ala ithumwui khanukli zatda lei,' da ngahānkālu. Ana hithākam eina kakhanelila, kakathummalila, kala chiwui thili homkazatbing saikorali tamchitheida, nathumna Esauli samkaphang chitharan ngaraichāda hāngserra. Kala chili lāngda narao Jacobla khanukli zatda lei da hānglu." Kaje ana phaninga, "Iwui mangāli ali miki kaji pāngran china malung memhaora, kala chiwui thili ali samphangnaora. Hithāda ana ili mayāmira, chithāda miki kajibing chi awui mangāli thuingasak haowa." Kala a chithang ngayā chili pihaowa. Jacobna Peniel apamli khangatuk. Chithang ngayā ana ngakarkhuida apreiva khani, rao khani, kala awui nao 11 khuiphungda Jabbok kong makānkai. Ana athumli thanvāda kong makānda shivāt haowa. Kala awui khalalei katongala chiho kasar haowa. Jacob mang pamhaowa, kala kazing kathang eina tangda mi akhana ali rāngatuka. Mi chi Jacobli mayuirarthuwa ra kaji theilaga ngathukmamanda Jacobwui shakshi shimet shokmihaowa. Chieina mi china hānga, kazing thangki jihaira, ili chihohaolu. Kha Jacobna hānga, ili nana masomiranglakha eina tangda nali mathuingasakmara. Chieina ana Jacobli ngahāna, nawui ming khipā hokhala? Ana Jacob hoi da hānga. Chieina ana hānga, nawui ming Jacob maholuimara kha Israel hora, kaje nana Vare eina mikumoli nganurda nana yuihaira. Chieina Jacobna ngahāna, nawui ming hāngmilu, ina kapona. Kha ana hānga, khiwuivang eina nana iwui ming ngahānkhala? Kala chili ana Jacobli somi. Chiwuivang eina Jacobna apam chiwui ming Peniel phokmida hānga, kaje ina Vareli mai eina mai ngasunda kathei samphanghaira, thālala iwui mirin kanmihaira. Awui shakshi shokhaida phei ngasongda Peniel kakān tharan zimik shokhairasai. Chiwuivang eina aja eina tangda Israelnaobingna ashakshi phonkhavai anonan chi mashaimana, kaje ana Jacobwui shakshi shimet khamili chiwui anonanli singzahaowa.